Suari Greek kókthai angelos aboni kókmang kha kóktun tunnai eba kóktunnai eba messenger Suarirok kha Kaitorni se tei Kaitorni samung tango Kaitor dagi khe Suarirok je thaio phano ma thango kóktunnani bagwi Suarirok kha pholarok se boro Kaitorno mon lai-o Kaitor dagimani kókno tun-o Kaitorni borokrokni thani-o Swmai Kwcham tei Swmai Kwtal Bible-o nugo Suarirok kóktun phaimani Suarirok khe naithok kaham tei phan gonang HIBRU beremsa batang chibrui Hakhe Suarirok le tamosla borok wngkha Kaitorni samung khlainai pholarok mangse mwthangjaknai rokno chubana bagwi borok bobai rohorjago जों o batango nugo Suarirok wngkha Kaitorni samung khlainai rok mwthangjaknai rokno chubana bagwi borok bobai rohorjago mwthangjaknai rokno subrai Jisuno poito khlainai rokno Christian rokno Kaitorni bohrokno chubana bagwi Kaitor bini Suarirokno rohoro hinui sao Kaitor se Suarirokno rohoro honkhe tabukni jora-o Suarirok Kaitorni bohrokno eba mwthangjak bohrokno eba Christian rokno chude chuba phaio Jisuno poito khlainai rok bai Suarirok mokolbai thangnukjakya phano o swngcharo tongnai Kaitorni bohrok Suarirokno mokolbai thangnukya phano Kaitorni Suarirok borokno chuba phaio mörök phaio Soitan Christian rokno satongnani naikhe afruo Suarirok Kaitorni bohrokno chuba phaio tamni bagwi Suarirok Kaitorni bohrokno mörök ya eba chuba yakhe tongnaiba Kaitor bini bohrokno hamjago haini bagwi Suarirokno dagi-o ani bohrokno mörök di tei chuba di hinui Suarirokni samung chukunao tongwi Kaitorno monnani bagwi simi wngya tamokhe Kaitorni bohrokno bo möröknani chubanani samungbo khlainani nango haini bagwi Kaitor Suarirokno dagi-oi bini bohrokno mörögwi tongma baino जों Jisuno poito khlainai rok soitani yakni yogwi tongo hayakhe soitan जोंनो jibuk sinjono monok matwi monok khamun ble haini bagwi ano chubanai kwrwi hinui ta wansukdi Kaitor ani sure sanmano khnaya ble hinui ta sadi eba khe ta wansukdi Kaitor nini sure sanmano khnao nono hamya sitrani yakni kateroi tono bonono chubao tamni bagwi hingkhe bo hamjago aboni bagwi जों subrayung Kaitorno poito khlainai rok wana thaikwrwi kiri thaikwrwi जों Kaitorni thani-o sure sankangkhe chini nangma jora-o bini Suarirokno rohornai tei जोंनो chubanai जोंनो hamya sidrani yakni kateroi tonnai phaidi जों Kaitorno poito khlailayano bwkhakrak khe bono hamjagwi bono poito khlaiwi Kaitorni hani bagwi samung tanglayano tei Kaitorni kothuma kahamno piroi wano Kaitor jotoni sakao hamari khlaijathung amen